Welcome back to the third nail-biting part of tonight's Who Wants to Be a Millionaire. A number one, followed by 100 zeros, is known by what name? I'm going to play Google. Please don't go for a break. Please. You just won 1 million! Brilliant! Amazing contestant here. Seorang mayor Angkatan Darat dan kemenangan spektakuler di salah satu acara kuis terbesar di dunia. Tapi di balik momen bersejarah ini, ada misteri yang mengundang kecurigaan. Apakah Charles Ingram benar-benar seorang jenius? Atau ini adalah salah satu kasus kecurangan terbesar dalam sejarah televisi? Inilah dia, Millionaire Skandal. Kisah kecurangan terbesar dalam sejarah kuis. Charles William Ingram lahir pada 6 Agustus tahun 1963 di Harlow, Inggris. Seorang pria yang mengabdikan hidupnya pada militer dan mencapai pangkat mayor di Angkatan Darat Inggris. Namun tidak ada yang menyangka bahwa hidupnya akan berubah selamanya bukan karena pengabdiannya kepada negara, tetapi karena sebuah acara kuis. Di akhir tahun 90-an, acara Who Wants to Be a Millionaire menjadi fenomena global. Dengan konsep sederhana, menjawab 15 pertanyaan untuk memenangkan 1 juta pound sterling, acara ini menjadi tontonan favorit jutaan orang. Namun, dengan hadiah sebesar itu, tentu saja banyak yang tergoda untuk mencari jalan pintas. Acara ini sangat ketat dalam keamanan. Mereka memiliki aturan ketat untuk mencegah kecurangan, termasuk pemantauan suara, kamera di berbagai sudut, dan pemeriksaan ketat bagi kontestan. Charles Ingram akhirnya mendapat kesempatan untuk bermain, tapi dia gagal di permainan Faster Finger First 2 kali. Dan pada kesempatan yang ketiga, dia berhasil mengalahkan kontestan yang lain dengan waktu 3,97 detik. Cara bermain Faster Finger First adalah sejumlah peserta, biasanya 10 orang duduk di podium masing-masing. Mereka diberikan 1 pertanyaan dengan 4 opsi jawaban yang harus disusun dalam urutan yang benar. Peserta yang menjawab dengan benar dalam waktu tercepat berhak duduk di kursi panas dan bermain untuk memenangkan hadiah utama. Awalnya ia tampak tidak yakin. Ia bahkan hampir menyerah setelah beberapa pertanyaan pertama. Namun, sesuatu yang aneh terjadi. A1 or Craig David. No, I'll go Craig David. You just won £32,000. Acara berhenti saat Ingram berhasil mencapai 4.000 pound sterling dan permainan dilanjutkan keesokan harinya. Di hari kedua, Ingram kembali dengan strategi berbeda. Ia tiba-tiba menjadi lebih percaya diri dan menjawab banyak pertanyaan dengan cara yang aneh. Sering mengubah jawabannya setelah menyebut beberapa pilihan keras-keras. I mean, again, I'm not sure. You just won £250,000. Dan tiba saatnya pada pertanyaan terakhir dengan hadiah utama, yaitu 1 juta pound sterling. Dengan mudahnya dia menjawab dengan benar, dan akhirnya dia mendapatkan hadiah utama yaitu 1 juta pound sterling, atau sekitar 14 miliar rupiah pada saat itu. A number one, followed by 100 zeros, is known by what name? I'm going to play Google. Please don't go for a break. You Please. just won 1 million! Brilliant! Amazing contestant. £1 million! Selama permainan, kru produksi dan beberapa orang di studio merasa ada sesuatu yang tidak biasa dalam cara Ingram menjawab pertanyaan. Pada awalnya, ia tampak ragu dan sering kebingungan, tetapi tiba-tiba mengubah jawabannya di saat terakhir dan selalu benar. Ini terasa aneh,
terutama karena ia tampak tidak memiliki pengetahuan mendalam tentang beberapa pertanyaan sulit. At question number 8, you've got a 50-50. I'm not certain. Why? Kecurigaan semakin kuat ketika tim produksi meninjau ulang rekaman permainan dan menemukan pola yang tidak biasa. Setiap kali jawaban yang benar disebutkan di antara 4 pilihan, seseorang di studio akan batuk. Aristotle and Asses. You got £8,000. Tim produksi kemudian menganalisis rekaman secara lebih mendalam dan menemukan bahwa batuk tersebut berasal dari seorang peserta lain di studio bernama Tecwen Whittock. Dia yang seharusnya hanya menjadi penonton dan tidak berinteraksi dengan Ingram. Pertama, saat jawaban yang benar disebutkan, ada suara batuk keras. 2. Jika Ingram menyebutkan jawaban yang salah, tidak ada reaksi. 3. Ketika ia mulai menyebutkan opsi yang benar, batuk terdengar lagi, seolah mengonfirmasi jawabannya. Rekaman ini menjadi bukti kuat bahwa Ingram tidak menjawab pertanyaan berdasarkan pengetahuannya sendiri, melainkan mengikuti petunjuk dari Whittock dan kemungkinan juga dari istrinya, Diana Ingram, yang duduk di antara penonton. It's worth £32,000, a big old drop. Karena kecurangan ini, pihak produksi menahan hadiah 1 juta pound sterling dan melaporkan kejadian tersebut ke polisi. Investigasi dilakukan, dan pada tahun 2003, kasus ini dibawa ke pengadilan. Di persidangan, jaksa memutar rekaman permainan dengan suara batuk yang diperjelas, menunjukkan pola yang sistematis dalam membantu Ingram memilih jawaban yang benar. Charles Ingram, Diana Ingram, dan Tecwen Whittock akhirnya dinyatakan bersalah atas penipuan. Charles Ingram dan Diana Ingram masing-masing didenda 15.000 sterling dan harus membayar biaya pengadilan sekitar 10.000 sterling. Mereka juga dijatuhi hukuman 18 bulan penjara dengan masa percobaan, sehingga mereka tidak benar-benar masuk penjara kecuali melanggar hukum lagi. Kasus ini menjadi salah satu skandal terbesar dalam sejarah televisi Inggris. Charles Ingram kehilangan reputasinya dan bahkan diberhentikan dari pekerjaannya di militer. Namun, hingga kini, ia tetap bersikeras bahwa dirinya tidak bersalah dan hanya menjadi korban keadaan. Kisah ini juga diangkat dalam drama TV berjudul Kuis 2020 yang menggambarkan bagaimana skandal ini terjadi dan memperlihatkan berbagai sudut pandang tentang apakah Ingram benar-benar bersalah atau hanya berada dalam situasi yang mencurigakan. Apapun kebenarannya, kasus ini tetap menjadi salah satu contoh paling terkenal dari kecurangan dalam permainan kuis.